rumah panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru. Ka sekali tu kitai manggai ba tusun ti ke 23 cerita mengga tu. Cerita tu dilengka ka ba tusun ti ke 22 nyen tadi ba senentang mengga tu ke mai aya iya nabau ngabas rumah munsuh. Seduai iya nengkila ke orang ke rami ba ruai nya ari baruh rumah. Dia meh seduai iya meda tudah limau tu tadi tanyo balat dek keduan orang nyukai baka mensia iya nya tadi. Iya nyu dasuh orang bejalai deh tundi orang nengah ruai nyu sipa-sipa kenu iya buk iya abis tating sida enggau semua langgu utai. Nya alai rekung iya nyau bediri. Aja meh utai nya berat dah nating buk iya. Nya meh seruai ke ngemata ke ari baruh rumah nya naka pedis endar ati seruai iya nya tadi. Tak singin ku asai ati seruai iya lebih agi mengga empu nya tadi ada ka derandang iya tempuan nya tadi endur iya nya mengkechit ke atas ke ngambi limau. Tang mah ati iya nya tadi agi ulih ga detat ke iya. Nya alai seruai iya tai naka ulih meh da baruh nyin tadi berati ke maya ni maya seruai iya ke ngambi limau nya tadi. Nyadi tudah limau tu tadi sigi nadai nemu utai nya. Iya nya dikereja orang. Orang ke beduan iya nya tadi. Nadai ngira iya nya indu ke bajik ngelama tu nya meh gamal iya nyu berubah endar nyu kai limau agi gamal iya nya tadi deh peda. Nyadi tudah nabau iya ke empu anak iya nyu enda ulih ngetat ke sabak agi tudah tuai. Pak penyinu ati iya meda anak diri empu dep perinsa orang bangat balat amat baka nya. Gamal limau pen nyau baka kena dikelala seduai agi. Iya nya ukai meh main pengurus gamal iya. Iya ga kamah iya ga jai. Tubuh iya udah jauh bendar rujut. Mua iya enda bajik agi baka ke udah. Tulang kerigai ti udah tuai nyu bekerinjing pansut magang. Menggal seduai nabau nyu enggai lama agi meda orang beduan limau bansa nya. Seduai aku mulai kediri ngagai baruh dapur baru. Kira iya lalu tengah malam meh kini. Orang ke nundi limau nya tadi. Baru sida iya badu. Sida iya lalu mulai kediri ngagai bilik diri empu tang sebarang ke agi deka ngirup bebuti mengkang tinggal betundi enggau pangan diri ba ruai Dunggau dia. Enda lama udah nya dia bini Dunggau lalu mulai kediri ke bilik. Nyangka ke puas tundi enggau Bala iya deruai meh iya sida ke ngirup sida ke indu indu tu tadi dia iya lalu ngali kediri da bilik. Kira sebatang ruku meh udah nya tadi iya ke gali nya. Balu baru lenga uhh mengga tu tadi meda limau pulai ke bilik iya. Minching rumbang tuak iya ke dirup sida lemai nya. Iya lalu mai rumbang tuak nya ngagai ujung luan bilik. Enda jauh ari mua pintu ke ketas mengga iya pun lemai nya tadi. Enda nya mengga lalu ngelih limau ke duduk benung belakang ke iya. Dia mengga lalu nyenguk mimit sereta lalu negu limau ba bau iya. Nyepi orang bisi negu iya dia limau lalu tekenyit terlalu ka nyerauh iya nya tadi. Anang ngar. Anang ngar deh. Aku tu mengga tu ka ngambi deh pulai. Pia ku mengga nelai limau. Ninga nyata mengga tadi iya perlu nudok diri baru sereta enda nyadi rari. Iya lalu ngaga diri mugar semua utai ke kamah nya dia bebasu utai dia. Enda nya mengga lalu nelai iya baru. Nuan anak sekali kali tinduk malam tu lagi. Ditu mending ngaga diri ngemas utai da dapur tu. Nganti bungau pulai ari ruai. Iya mudung enggau udah pulai lagi lalu jina tinduk nuan ngulur kediri ari tu nemu deh. Lagi ku anu ai apai deh nyambut deh ari tu. Pia ku menga tu tadi nampung jaku iya betulai enggau limau ke agi ngaga diri nya tadi ragau ragau deh tanju ba tanju bilik dia dah betuchi ke utai. Limau nadai nyawa tai iya nganggut kepala iya. Udah nya menga perlu nyurut diri ngagai endur seduai iya nabau ke nganti dulu tadi. Enda bangat lama iga udah nya dinga rejat kaki dungau tama ke bilik. Datai iya di bilik dia iya agi meda limau mengkang kachau bebasu ke utai di dapur. Apo. Ira mata nuan terlalu bedau ka tinduk deh. Agi ke kachau dia. Ku Dungau nanya Limau. Enta tu empai ka tinduk ti pengawa tu bedau tembu magang. Ku Limau nyaut iya. Dungau enda ibuh ke Limau. Iya lalu merentum ngerebah kediri tinduk ngimbai bini iya dia. Enda lama deh nya dinga kuruh orang empu. Nya enda nemu agi. Munyi deru guntur pagi. Dungau enggau bini iya sama jenak endar tinduk. Dia limau tadi lalu ngurur kediri ari pintu bilik nitih ke utai ke dipadah ke mengga tadi. Nabau seduai mengga enda sigi lama udah nganti seduai iya. Seduai iya pan lalu nyambut limau deh nya. Deh nya nabau lalu naban ke limau ngagai tugong bala mayuh ba langkau paman suah. Kati baka dong ah? Ku Usin nanya iya. Bedau temu baka tu nah, bedau temu utai. Orang agi chapuh begau mengkang rami. Nyadi kita munyi ku jaku lemai kemari deh. Nya titih ka kita pia ku nabau au pia munggal ku saut Usin. Nabau perlu mulai kediri ngagai mengga baru. Datai iya ba mengga seruai apan lalu niki belubah lubah nengah pintu ke udah diketas mengga pun lemai nya tadi. Dungau enggau bini iya sama tinduk enda nemu utai agi. Jam maya nya engka iya urung pukul tiga dini hari pia meh iya. Peda deh Dungau enggau bini iya sama tinduk betumpu belakang. Nabau enggau menga pan lalu begadai gadai niki mansang ari tanjung nya tadi. Udah nya seduai iya lalu sama bepai mantap dungau enggau bini iya sereta. Satu, dua, tiga, empat ku munyi pantap seduai iya. Peda enda enchauk tudah dungau jamah duku mengga. Pelanting pala Dungau. Tang enggi tudah nabau iya mia baru deka mantap ke duku iya dia di ujung duku iya tadi tak enda memukai. Tak lalu merabat sereta pejegul ka bungkar kibung. Bini Dungau lu dani sereta lu tepansut ke panjung. Ninga bini Dungau nya mayung, dia orang ari bilik sepiak-sepiak enggau orang ke agi bedau tinduk deruai tak lalu begau murau de nya nih. Nabau. Lalu ngengkah kilang iya baru ngagai rekung bini Dunggau. Nya baru iya putus. Seduai iya menga pa lalu sama naban kepala dua igi nya tadi sereta terjun ari ujung bilik. Datai bala munsuh ba endur Dunggau seduai bini iya nya tadi dia sida meda seduai iya sigi udah nadai pala agi. Orang pelalu begau nyu chapuh orang da nya neh nemu munsuh bisi datai. Nyadi menga seduai nabau tadi nyu tepekul nadai endur ngerari kediri. Malik menga ke kanan dia en tepeda ke madang genuk galak endar. Iya lalu narit jari nabau sereta lalu mai nabau belalai uhh belalai dalam uhh rampu madang genuk nya tadi. Nama da dia meh seduai yang ketu enda memunyi ngemata ke orang tadi nyau beselalat kiba kanan ke begiga ke seduai iya. Munsuh sigi mayuh nyau baka semut pak mayuh bala orang ke datai ngulu pengawa sida uhh dungau lemai nya tadi. Bisi meh nya udah ngipa ba mua kuta enggai ke seduai rari pansut ari nya. Lama seruai nganti dia nyangka icha ke bala kantu nya tadi bisi mindah mimit endur seruai nyelepak rari. Tang manang ke bisi jalai nyu ngasuh utai nya nyu charut agi. Munsuh makin lama makin mayuh semayuh. Semua sida dalam empat buah rumah nya tadi udah bekukun dia magang. Ti baka tu perai tuah lagi aya. Pia ku mega bejaku. Nyadi nabau enda munyi sangkuh enggau iya sigi dituju ke ngagai bala kantu ke bekesinau ngelingi seruai dia. Tang orang nadai meda seruai iya. Nyelai lengka kena lama meh nabau seruai mengga ke kena kelulung bala munsuh iya ke begau ngiga seruai yen tadi udah bekau dungau enggau bini iya sama bela udah mati. Kitai nyau ngenang bala besai ke nganti da luar. Sida iya sigi lama udah meremi kediri ngelingi kuta nganti munyi panjung nabau seruai mengga ke pegari ku jaku. Danti pansut nadai ga panjung seruai da dinga. Ari nya majak semak deka tawas. Orang di rumah nya udah balat kenu orang nya tadi. Tenyu begau penepat ina meh begiga ka sapa bagi munsuh nya tadi. Nama pengawa unggal nabau seruai dong mengga te terlalu enda memunyi ku sin mutap. Tah dah nemu meh kitai unggal ku saut tudah nyumbuh tunggal betangkal pun iku. Bujang manchal pemechal tusu indu. Kada ne parai dibunuh orang. Nama orang ti nyumbur enggau balat tahat orang. Ku iya nyaut usin. Ai dik da nemu nemu umbai orang nyudah parai. Kai nya baka tu ato nya. Ti dum menga nya. Antu nya nemu dik. Ku tupai ngerabak nyaut nyumuh tungga. Laban seruai sama bisi dia ne berimbai enggau pangan diri ngipa nganti ba tisi kuta nya tadi. Iya lapa seruai lalu enda munyi ne ti nyagi idup nya ku ngumbai nya parai meda nya nadai munyi. Pia ku ngerabak bedau meh nya kini kai deh meda jamah aku ku tupai ngerabak. Usin enda liat agi ati iya perlu manjung nih. Kantu pan lalu begau ninga pajung usin ari luar kuta nya tadi. Nyumbuh tunggal seruai tupai engkerabak enda enggau orang ngalah pintu kuta tang lalu niki ari dinding kuta sereta lalu melubuh ke sepiak seruai lalu ngelih ari ujung bilik. Laban endang temu munsuh lebih agi sida kini indu tadi enda sigi terjun muai diri ari ujung bilik. Nya utai ke dipa seduai iya. Nya meh kenu ku cherita amat isin bendar seduai iya berejang ke munsuh indu ka rari nya tadi muai diri terjun ari ujung bilik. Nyadi menga seduai nabau sereta ninga panjung nya tadi endang nemu bala besai udah nuntung ngalah ke kuta. Seduai nemu sida usin endang enda teberumpang ke kuta nya laban munsuh bangat mayuh bebalut dia. Ninga panjung usin nya tadi munsuh panjung bisi nya nan ba pala tangga bisi nya betakat ba mua kuta bisi nya agi mengkang dalam rumah nyaga indu nembiak. Nya meh munyi pantap sida iya tadi nyau enda temu agi. Nyebut dinga kari endur seduai iya ke belalai nya tadi. Seduai iya tadi endang nemu bala usin tu enda ulih ngemasuk diri tama nengah pintu kuta nyin tadi. Seduai iya perlu mansut kediri ari endur seduai iya ke belalai ba madan rampu nyin tadi madan tekai nya laban ne mensia tu bala munsuh nyi kurang agi ba endur seduai ke belalai nya laban sida nya nyu nganjak agi mua kuta kiye. Uji dulu tu aya lagi ku entudi ku menga nelai nabau. Nabau ku dulu bejalai ensara ke munsuh. Betangkup ngelaban seruai nya tadi ngelaban orang dia ke nyebut balut dia deh. Dinga kenu panjung orang empu ngena nemu agi nyau ke kalau. Da ninga mengga. Meda nabau tu lalu mengkang tekait dia enda pansut. Tepansut kediri keluar dia mengga pen lalu menselit nitih ke nabau. Sereta iya datai ba uhh sereta seruai iya datai dia mengga pen lalu nyimbang putus sekali jamah iya baka ke najar pisang. Tang meh munsuh nya bangat bangat kelalu mayuh penapa. Pemadu mayuh ngebribit ke menga siku dia ku jerita. Ngemayuh nya ke mati ngemayuh nya ga datai. Menga penyo alah tulang jamah sida iya. Iya lalu tesandih ba pun pantu. Dia men tudah menga nya tadi nyu enda dapat ngelaban dia. Tak penegar bala kantu ku jerita berejang ke iya deka nembu ke menga tang lalu enda ulih rejang sida iya. Begiling mata sangkuh duku sida iya. Ka kena sida iya mantap numbuk menga tu tadi. Meda menga tu lalu enda rebah dia bala iya pan lalu mansang baru ke mua. Sida apan meda nya tadi lalu udah lun ke munsuh baru. Nyadi nyumbuh tunggal seruai tupai engkerabak nyu puas berejang ke munsuh ai ke terjun tauka nurun ari bilik tayu nya tadi. Kira seruai iya udah bulih tiga igi siku dia seruai lalu nganti bala besai tama ngagai kandang rumah. Dan ti tama lalu enda ga tama. Salah tunggal aram tuan deka ke pun jalai baru mati chua ngagai ditu. Ti munsuh tu ngulu kitu. Ko tudah tupai engkeraba weh. Seduai iya tadi lalu nyurut kediri ngagai mua kuta. Datai dia peda kenu bala usin. Bendar amat deka ngansak bala munsuh tang enda ulih. Laban utai ke bedau tentu tampak ga. Dia deh munsuh tu tadi enda meda seduai datai ari belakang nyumah tunggal ngung kerabak tu tadi. Seduai lalu nempuh orang nguan kuta dia datai dia peda kenu orang nya deka ngulih ke menga. Seduai iya sama ngentum orang ke deka ngereja mengga nya tadi munsuh dua iku nya parun tula rebah. Nya baru orang nemu seduai nya munsuh. Udah orang nya rebah, seduai iya lalu nanggung mengga siku ari kaki, siku ari pala sereta lalu ditaban ke seduai iya rari. Meda mengga tu ulih taban ka tupai gerabak enggau nyumbuh tunggal ne tadi, Usin lalu mai kengka bala iya ke agi idup ngerari kediri. Sida perlu danjak ke munsuh ngeluah penama pintu kuta. Munsuh pan endang mayuh amat. Iya ke idup mayuh nya, iya ke parai mayuh nya nyau betegaring sebelah tengah laman ngimbai mua kuta dia digasak ke bala sida usin tu tadi. Meda sida rari munsuh pan nyau enda keras agi nitih. Meda sida nyu nyurut kediri. Datai sida ba langkau pemansuh, dia tudah mengga lalu dengkah ke sida ba sukut langkau, sida lalu berunding, sida keregas agi mai rari naban ke limau dulu tang bisi ga kedua nya tadi enggai ninggal ke mengga. Mengga tu nyu baka utai ngapa tudah tuai nya, nyu melapui iya pak mendar pengelelak iya. Udah bepantap ngelaban munsuh. Tubuh iya nya taja pia nya tadi nadai rajai mimit nadai bekau jamah abi pantap tauka abi tumbuk orang. Anang ke bisi telih kenu ku jerita baka sayat kemelang nadai mih baka ke pulai mandi mega tu tadi semina iya telelak mih tang meluku dia. Ku nadai nyuyak bai kitai. Awak ke iya tinggal ditu dulu meh. Ku kedua bejaku. Aku enda ninggal ke iya. Dua mentu enggai nyadi tinggal ke ngapa nya. Isa aku sama mati begulai enggau iya. Ku nyumbuh tunggal bejaku. Aku pia munggal. Mati chura kediri enda nyamai ila. Nyamai mati begulai enggau orang berani. Ngicha ka semengat dibai iya. Pama meh. Ku tudah tupai nyaut. Peda kenu mengga bisi ka kebut. Iya lalu merengung. Meda nya dia usin lalu ngusak iya. Dom dom anak agi dom anak. Ti dom angkat raih kitai ku usin. Parai kitai lagi. Ti bala munsuh nyengulu kitai kitu. Pia ku sin madah ke iya ngusak iya. Menga lalu ngangkat kediri udah nya. Ni bala kitai keruak deh. Pia ku iya nanya iya iya usin. Meda sida ne tadi nyu nadai agi mayuh da peda iya dia ba langkau pemansung nya tadi. Anang nanya ku orang bukai dom. Tu meh bala kitai ke agi idup. Dah mati magang diama munsuh. Aram mupuk kitai ari tu pia ku Usin madah ke Mengga. Mengga lalu manjung anang ke ka rari dinga kenu panjung inya enda nemu agi penyaris. Munyi ke datai da kebung langit ngeruang din. Iya agi ka bebunuh japai iya terabai. Peda nya pechah dua. Ambi iya sangkuh. Peda udah ka tebuka ari kebat iya. Semina duku iya aja tadi agi mengkang ba punggung iya. Umas menuan kin mengga. Badu menuan bebunuh pulai kitai. Pia ku limau bejaku enggau sabak-sabak. Enda agi ngasuh mengga tu mansang ngagai rumah munsuh. Iya lalu meremi merap betis mengga ke agi bediri tegi-tegi deka mansang ngelaban bala kantu baru. Tang mengga enda mending ke tagang limau. Iya lalu nyintak duku ari punggung iya peda te ukai pedang iya empu. Apu nama tu te ukai duku ku deh. Tu duku munsuh. Ti baka tu aku enda tau enda ngambi duku aku nya eh agi tinggal ba rumah munsuh din. Pia ku mengga bejaku. Ninga nya dia limau nyu dedui nya ba. Enda ngasuh mengga tu nikal baru ke rumah kin ke laban iya enda nemu mengga tu agi lelak. Tambah mega menga tu udah luput digasak ke munsuh. Ti tupai engkerabak seruai nyumbuh tunggal nya nadai narit iya, tentu iya mati. Mati madai dikereja munsuh. Nyadi lebuh menga ke luput tadi dia iya bisi mimpi betemu enggau Bunga Nuing. Ndai lapa dek tengali kediri dek menga. Ku tanya Bunga Nuing. Balat utai enda tentu alah laban kami munsuh bangat mayuh. Aku kediri siku aja pia ku Mengga madah ke Bunga Nuing. Nya meh Mengga nyepi diri ke kering sereta berani nuan enda minta sah kami. Uji sebedau dek bepantap tadi. Manjung nuan tujuh kali ngangau kami da panggau. Datai kami sida buat ngesah kita. Nasir aku bisi nurun ngabas bubu tadi. Ti aku nadai ngabas bubu tadi, enda meh aku nemu kita bisi penusah. Pia ke Bunga Nuyang madah ke Mengga. Mengga enda berengu, nadai bejaku ninga utai ke disebut Bunga Nuyang nya tadi. Udah nya Bunga Nuyang bejaku baru, Angkat dia mengga, angkat. Ambi duku nuan ke udah ditabanka munsuh di rumah sida din. Kati dia pedis? Ku Bunga Nuyang. Nadai ke berantu pedis tu. Tang meh tubuh tu nya nyu madai dijamah orang, ku saut Mengga. Eee nama utai dikenangi ke nuan nya Mengga. Anang ke agi dijamah mensia. Inang kami leka meriam ke disambut. Pedis agi tepa endur indu. Nya alai berengkah ari diatu mega nuan digaga ka aku pejuluk lang nyanggai menaung banda penyambut leka ujan jarang. Ujan nyala panas bisa besauh da kuta pintu rumah. Aram deka baru kitai ke rumah kian ke. Bala adik kedua nya asuh naban kelimau nya pulai dulu. Sigi asai iya meh nya mengga kitai raja berani ngereja pengawa sigi nadai nyamai magang iya. Enda tau enda mansa iya ke pedis pasal tu. Nani dek mimpi dek tu mengga bai aya dek usin enggau nabau. Tang seduai iya asuh nganti semak pintu kuta nya lagi semak tisi rumah. Pia ke Bungai Nuyang bejaku enggau mengga. Udah nya Bungai Nuyang lalu nyembur pala mengga iya pan lalu ngeliat sereta merengung. Nya baru mengga tu ngeleda dani. Ari iya ke luput nya tadi. Iya, tusun ti ke sekali tu nya jelengka ka aku naka tu dulu ga iya nya. Tusun ti ke 23. Okey. Jadi udah tu kita ninga ka tampung jerita tu kujung agi kali menga tu nya udah betemu enggau Bungai Nuing lebuh iya ke bisi kenyap mimit tinduk nya tadi. Iya nya ka ngambi duku iya. Duku iya nya disili munsuh. Nyukai ngi iya duku ke tangkin inya tadi. Ok nganti kitai ke betemu baru selamat serara mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak. kitai.